Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы таможнӕйы посты уӕзтӕ ласыны проблемӕйыл дзырд цӕудзӕн Мӕскуыйы. Ацы ӕмӕ ӕндӕр темӕтыл дзырд цыд мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты сӕрдары брифингы. Хускӕрдӕг судзыны рӕстӕджы зынгсирвӕзтытӕ ӕрцыд цалдӕр хъӕуы. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад сиды, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуой ӕдасдзинады нормӕтӕм. Хуссар Ирыстойнаг боксертӕ Донецкы дунеон турниры рамбылдтой фондз майданы, уыдонӕй ӕртӕ сты сыгъзӕрин. Ивгъуыд къуырийы сӕйрагдӕр цауты фӕдыл та брифинг уыд мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйӕн. Уый фехъусын кодта, паддзахады сӕргълӕууӕг кусӕгон балцы кӕй ис Мӕскуыйы ӕмӕ кусдзӕн уӕрӕсейаг-хуссарирыстойнаг арӕныл уӕзтӕ ласыны проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Информациимӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, президент Бибылты Анатоли ис Мӕскуыйы. Уӕрӕсейаг Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕныл цы уавӕр сӕвзӕрд, уый аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл. Ӕртӕ къуырийы дӕргъы ӕхсӕнадон хъуыды здӕхт у Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пунктыл, уӕзтӕ ласын кӕй нӕ уадзынц, уыцы фарстмӕ. Кӕд нырма уӕзтӕ раласын рауагътой, уӕддӕр проблемӕ кӕронмӕ скъуыддзаг не рцыд. Сегодня глава республики Южная Осетия Анатолий Бибилов находится в служебной командировке именно по данному вопросу. Он выехал вчера в Москву, чтобы вместе с компетентными руководителями в Москве обсудить вот эти проблемы и найти какие-то взаимные, взаимовыгодные, может быть, да, или же какие-то вот, какой-то выход найти. Ацӕугӕ къуыри республикӕйы банысан кодтой дыууӕ нысаниуӕгджын бӕрӕгбоны: Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон ӕмӕ Хъахъхъӕнынады министрады сӕвзӕрды бон. Уый фӕстиуӕгӕн уагъд ӕрцыдысты цытджын мадзӕлттӕ. Уый хыгъд Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон ахуырты равдыст дӕр. Анатолий Бибилов выразил надежду на рост национальной армии и сравнил состояние боеготовности, подготовку нашей армии с предыдущими годами, в частности, с некоторых пор, по мнению президента, улучшилась и военная подготовка, и появились новые виды вооружения и техники. Фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны коронавирусӕй рынчынты нымӕц. Информаци сыхаг Гуырдзыстоны дӕр иу адӕймаг кӕй фӕрынчын, уый фӕдыл. Президент Бибылты Анатолий Дастинады советӕн ауагъта экстренон ӕмбырд. Рахастӕуыд фӕндон Гуырдзыстонимӕ паддзахадон арӕныл ӕппӕт уадзӕн пункттӕ дӕр сыхгӕныны фӕдыл. Само слово коронавирус уже вселяет в людей панику, шок, чувство тревоги. Этот вирус также поддается лечению, как и все остальные. Просто нужно вовремя спохватиться, своевременно лечиться, и чтобы это все не перешло в вирусную пневмонию. Минфарасады намазы Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид мемориализаци кӕныны фӕдыл къамис дӕр дарддӕр кӕны йӕ куыст. Къамисы уӕнгтӕ ӕркастысты геноцидыл 100 азы сыххӕстӕй эмблемӕ равзарыны проекттӕм. Уыдон се ппӕт дӕр хаст ӕрцыдысты социалон хызӕгтӕм, цӕмӕй сӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр феной ӕмӕ ӕвзӕрст ӕрцӕуа геноциды символ. Джиоты Оксана, Биазырты Стелла, Куыдзойты Азӕмӕт, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Абон президент Бибылты Анатолий схорзӕхджын кодта Хӕлардзинады орденӕй Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Боливайраг Республикӕ Венесуэла ӕмӕ Республикӕ Никарагуӕ Козаты Нариманы. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Венесуэлӕ ӕмӕ Никарагуӕйы адӕмты хсӕн хӕлардзинад ӕмӕ ӕмгуысткӕнынад сфидар кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ йӕ райгуырдыл фӕндзай фондз азы сӕххӕсты тыххӕй. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад та сиды, цӕмӕй цӕрджытӕ ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады нормӕтӕ. Бирӕтӕ хусгӕрдӕг кӕй судзынц, уый аххосӕй арт апарахат вӕййы дарддӕр ӕмӕ ӕрхӕссы стыр зиӕнттӕ. Ахӕм цаутӕ та ӕрцыд ӕрӕджы. Зымӕджы кӕрон та хус кӕрдӕг ссудзыны цаутӕ сарӕх сты. Ахӕм цаутӕ фылдӕр хатт ӕрцӕуынц республикӕйы районты. Стыр фӕзуӕтты зынгсивӕрзт апарахат вӕййы цӕрджытӕн сӕхи аххосӕй. Уалдзӕджы цӕрджытӕ ӕрывналынц быдыртӕ ӕмӕ сӕ зӕххы фадгуытӕ тауӕн куыстытӕм бацӕттӕ кӕнынмӕ. Мӕркъахыны размӕ бирӕтӕ басудзынц хус кӕрдӕг, цӕмӕй зӕхх ссыгъдӕг кӕной хӕмпӕлтӕй. Фӕлӕ бирӕтӕ нӕ разынынц цырддзаст ӕмӕ сӕ хъус нӕ фӕдарынц, цӕмӕй арт ма апарахат уа, уымӕ. Афтӕ ӕрцыд Присы ӕмӕ Хелчуайы хъӕуты. Ам цӕрджытӕ ссыгътой хус кӕрдӕг ӕмӕ йӕ ныууагътой ӕнӕхъусдардӕй. Уый фӕстиуӕгӕн Присы басыгъд вагон холлагимӕ ӕмӕ Хелцуайы хъӕуы та рог автомашинӕ Хонда. На месте поработали дознаватели отдела надзора в области пожарной безопасности и гражданской обороны, эксперты. И предварительно установлено, что материальный ущерб был нанесен из-за неосторожного обращения с огнем путем поджога сухой травы на приусадебном участке и Несоблюдение правил пожарной безопасности. Аналогичные случаи произошли сегодня, 28 февраля, близ селения Дменис и селения Сэр. К счастью, пожарные успели вовремя, потушили возгорание. Хус кӕрдӕджы ссыгъд алы аз дӕр ӕркӕны ахӕм фӕстиуджытӕм. Уӕд ахӕм цаутӕ дӕр ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты бахъуыд цӕрӕн хӕдзӕртты зынгсивӕрзтӕй ирвӕзын кӕнын, уыдонмӕ арт баввахс хус кӕрдӕг кӕй ссыгътой, уый фӕстиуӕгӕн. Огонь перекидывается на жилые строения и наносит колоссальный ущерб не только жилым строениям, но и лесным массивам. Убедительная просьба не поджигать сухую траву во время ветреной погоды. А также, если вы решились на это, то обязательно должны контролировать распространение огня. Помните, что от ваших действий зависит безопасность граждан и их имущества. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад ноджыдӕр радон хатт фӕдзӕхсы цӕрджыты, цӕмӕй ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады домӕнтӕ. Зынгсивӕрзты кӕнӕ ӕндӕр уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы радгӕсон хайадмӕ ӕвӕстиатӕй бадзурой ахӕм номыртыл 112. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд Абон. Азы кӕронмӕ Дзауы поселочы хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой дыууӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Куыстытӕ кӕны бынӕттон фирмӕ. Уым цахӕм фатертӕ уыдзӕн, уый фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Дзауы поселочы ацы аз арӕзт ӕрцӕудзӕн дыууӕ бирӕфатерон хӕдзары, дыгай ӕмӕ ӕртыгай хатӕнонтӕ. Арӕзтадон объекттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты бынӕттон арӕзтадон фирмӕ Монахмӕ. Фыццаг хӕдзарӕн ныридӕгӕн ӕрывнӕлдтой йӕ бындур ӕвӕрынмӕ. Куыстыты гуырахст нырма чысыл кӕй у, уымӕ гӕсгӕ уал кусджыты нымӕц бирӕ нӕу. Фӕлӕ фирмӕ Монах-ы генералон директор Зӕгъойты Феликс куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ арӕзтадон объектыл кусдзысты ӕрхонгӕ специалисттӕ дӕр. Уыдон уыдзысты монолит чи аразы, уыдон. 2011 азы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Дзауы поселочы цы бирӕфатерон хӕдзар арӕзт ӕрцыд, уымӕ абаргӕ ацы дыууӕ хӕдзары проектмӕ хаст ӕрцыд ивындзинӕдтӕ дӕр. Ацы проекты бирӕ измененитӕ нӕхи ныхасӕй бахӕсын кодтам. Лифты шахтаджы ис у три на три. Мӕ уый баззади лестничный площадкӕйы. Так как ницы пайда уыди, нӕ хъуыди, уый тыххӕй этот проектировщик айста. Мӕ засчет хаусы ширинайы дыууӕ метр мӕрдӕг, квартирӕтӕ фестырдӕр сты. Проектмӕ гӕсгӕ хӕдзӕрттӕ сты 513 квадратон метртӕ. Дзауы район сейсмикон зонӕйыл нымад кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ фатертӕ арӕзт ӕрцӕудзысты монолитӕй, ома уыдзысты фидар ӕмӕ цӕрынӕн ӕдас. Начиная с фундамента, уӕле иууылдӕр бетонный работы, монолит иууылдӕр. Мӕ рассчитан иу на 12 баллов. Зӕгъойты Феликс ма куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ объектыл кусыны фадат уыдзӕн Дзауы районы цӕрджытӕн сӕхицӕн дӕр. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ дыууӕ хӕдзар дӕр эксплуатацимӕ лӕвӕрд хъуамӕ ӕрцӕуой азы кӕронмӕ. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Цӕмӕй бирӕгътӕ ӕмӕ хӕдмӕлхортӕ ма сбирӕ уой, уый тыххӕй мадзӕлттӕ уадзы цуангӕнджыты цӕдис. Ацы сырдтӕй амарын кӕмӕн бантыса, уыцы цуангӕнджытӕн лӕвӕрд цӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Рӕстдзӕвин цуангӕнджытӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсын куыд хъӕуы, уый бӕрӕг кодта Чертхъоты Регинӕ. Цӕмӕй бирӕгъты ӕмӕ хӕдмӕлхорты нымӕцмӕ хъусдард цӕуа, уый тыххӕй рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ хъӕуы мадзӕлттӕ исын сырдты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныны нысанӕн. Уый тыххӕй цуангӕнджыты цӕдисы ӕхца бафидынц, сырд чи амара, уыцы адӕймагӕн. Мӕйы дӕргъы республикӕйы цуангӕнджытӕ цуан кодтой тугдзых сырдтыл ӕмӕ кӕмӕ ӕмбӕлд, уыдон райстой, сырд амарыны фӕдыл сӕм цы ӕхца ӕмбӕлд, уый. Цуангӕнджыты цӕдисы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы сырдты нымӕц бӕрӕг фӕфылдӕр. Хъӕды цы фаг хӕринаг кӕй нӕ вӕййы, уый нысанӕн сырдтӕ ӕввахс цӕуын райдыдтой хӕдзӕрттӕм. Ацы проблемӕ иууыл карздӕр у дӕрддзӕф хъӕуты. Цӕрджытӕ арӕхӕй-арӕхдӕр фӕхъаст кӕнынц хӕдзӕрттӕм дӕр ӕмӕ фосмӕ дӕр сырдтӕ кӕй лӕбурынц, уый фӕдыл. Нӕ президентӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕты алыхатт дӕр дзурдзынӕн, ӕмӕ баххуыс кодта ацы хъуыддаджы мидӕг. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ нын дӕтты мӕ сын фидгӕ дӕр кӕнын. Сахъалӕг фидӕм иу мин сом, бирӕгъӕн та фидӕм иу минмӕ ӕрдӕг. Бирӕгъ кӕнӕ хӕдмӕлхор амарын кӕмӕн бантыст, уыцы цуангӕнджытӕ сырд кӕй амардтой, уый сбӕлвырд кӕнынӕн ӕнӕмӕнгӕйдӕр хъуамӕ бавдисой сырды искӕцы буары хай. Хӕдмӕлхортыл цуан кӕнынӕн бар радтой уый тыххӕй дӕр, ӕмӕ уыдон тӕссаг кӕй сты ӕрмӕст фосӕн нӕ, фӕлӕ ма хъӕддаг цӕрӕгойтӕй бирӕтӕн, тӕрхъустӕн ӕмӕ сӕгуыттӕн. Цуангӕнджыты цӕдисы банысан кодтой, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр сӕ хъус дардзысты уавӕрмӕ. Ческоты Регина, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. 2008 азы хӕсты кӕй хӕдзӕртты агъуыстытӕ бахъыгдардысты, уыдонӕй та цыппарӕм ивд цӕуынц се мбӕрстытӕм. Уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивыныл. Цыппар бинонтӕн ивд цӕуынц сӕ хӕдзӕртты ӕмбӕрзтытӕ. Ирӕтты уынгыл сӕдӕ ӕртын фыццӕгӕм хӕдзары цӕрӕг 87-аздзыд Санахъоты Ольга цалдӕр азы бӕллыд йӕ агъуыст раивынмӕ. Агъуыст тагъд ӕмӕ дзы уынгӕджы уыд. Йӕ хъысмӕт афтӕ рауад, ӕмӕ хӕрзчысылӕй баззад сидзӕрӕй ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕппӕт дӕр аразын бахъуыд йӕхи. Ныр сылгоймагӕн йӕ бон нӕ уыд йӕ цины цӕссыгтӕ бауромын. Стыр бузныг зӕгъын нӕ президентӕн. Сизӕрӕй фӕсырдтӕн, фӕхъомыл дӕн, фӕфыдӕбон кодтон, сахуыр кодтон. Мӕ мӕ кӕй кодта зӕрыбон мӕ хауи тыххӕй. Стыр бузныг мӕ кусджытӕн дӕр. Мӕ Гришо ӕвзӕр уыди тыхджын. Агъуыстытӕ ма ивынц Советон уынгыл дыууындыккӕгӕм, Октябры уынгыл цыппорӕм ӕмӕ Джиоталаны проспектыл дыууынӕстӕм а хӕдзары дӕр. Хӕдзары хицау Уаниты Светланайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ хӕдзары агъуыст ивинаг уыд. 2010 азы хӕсты рӕстӕджы ма йыл сымбӕлдысты нӕмгуытӕ ӕмӕ уавӕр ноджы февзӕрдӕр. Сӕхи тыххӕй йӕ куыддӕрты бацалцӕджытӕ кодтой, фӕлӕ уал азы куыд хъуамӕ фӕлӕууыдаид. Светланайы ныхӕстӕм гӕсгӕ куырдиат балӕвӕрдтой дыууӕ азы размӕ ӕмӕ сӕ рох дӕр фӕцис. Ӕгӕрыстӕмӕй-иу нӕ бацыдысты сӕ рад бабӕрӕг кӕнынмӕ дӕр, фӕлӕ сӕм знон бахостой кусджытӕ ӕмӕ рывнӕлдтой агъуыст ивынмӕ. Ӕртӕ бонмӕ фӕуыдзысты куыст. 2007 азӕй фӕстӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕн сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты хӕрзаудӕн фонд Аланийы иудзинады финансон фӕрӕзты ӕххуысы фӕстиуӕгӕн у президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Биазырты Стелла, Цоциты Марианна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Нӕ республикӕйы ӕвзонг боксертӕ та хайад райстой Донецкы дунеон турниры. Уыдонӕй уӕм цы бӕрӕггӕнӕнтӕ уыд, уый фӕдыл у нӕ радон репортаж. Хуссарирыстойнаг боксертӕ Донецкы ӕхсӕнадӕмон турниры рамбылдтой фондз майданы. Ерыстӕ уагъд цыдысты Донецкы спортивон клуб «Золотые перчатки»-йы сырӕзтыл 32 азы сӕххӕсты цытӕн. Турниры уӕлахиздзаутӕ систы Къӕбысты Георгий, Ян Яралов ӕмӕ Багаты Дмитрий. Нӕ республикӕйӕ дыууӕ минӕвары та систы бронзӕйон майданты хицӕуттӕ. Донецкмӕ ӕрцыдыстӕм ӕмӕ фунджы ӕрцыдыстӕм, ӕртӕ рамбылдтам, дыууӕ нынджы бронзӕ ӕрхастой. Ӕз фӕдӕн дыууӕ Георгий ӕртӕмӕ, мӕнӕ Яролов дӕр фӕрсы ӕртӕхы. Адӕмджы бирӕ уыди, Харцизскмӕ Луганскӕ уыди. Ӕз же мӕхӕдӕг фӕхӕрдӕн Харцизск, фыццаг Харцизскӕмӕ, дыккаг та Луганскӕмӕ. Боксӕй сывӕллӕтты ӕвзӕнгты спортивон скъолайы директор Кокойты Мурат куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уыдон сӕхиуыл кусынц ӕмӕ архайынц се нтыстытӕ ноджыдӕр фӕхуыздӕр кӕныныл. Нӕ лӕппутӕ уыдысты нӕ братский республикӕйы Донецкы Мӕджысыди международный турнир с 21 по 23 февраля. Фонджы лӕппу нын уыди, ӕмӕ нын ӕртӕйӕ фыццаг бынат дӕр ӕрцахстой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, довольны баззадыстӕм. Ӕмӕ дарддӕр дӕр искӕдӕм хъавынц цӕуынмӕ исты соревнованиетӕм? Ой, куыннӕ сӕттӕ кӕнынц. Мӕнӕн недавно гыццылтӕ дӕр уыдысты Миводы тыхджын результаттӕ ӕрхастой, бокстӕ ракодтой, все. Мӕнӕн нын астӕккӕ дӕр ис Кабардино-Балкария ис Динамо, зӕгъгӕ, уырдӕм дӕр арвыстам. Мӕнӕ цъус раздӕр нӕ боксер Гурам Гагиев первый бой он выиграл. Мӕнӕ ма ноджы сӕттӕ кӕнынц дыууӕйӕ СКФУ-мӕ, значит, Ставропольский краймӕ. Ныр та ӕвзонг боксертӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм. Кокойты Мурат куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдон хайад райсдзысты цалдӕр ӕхсӕнадӕмон турниры. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Фӕбӕрӕг сты Цхинвалы районы иууыл цӕттӕдӕр теннисисттӕ. Районы та уагъд ӕрцыд спортивон бӕрӕгбон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Цхинвалы скъола-интернаты уагъд ӕрцыд турнир стъолы теннисӕй. Ерыстӕ ӕрвылаз дӕр сорганизаци кӕны Цхинвалы районы администрацийы спорты хайад. Бӕрӕг ӕрцӕуынц районы иууыл цӕттӕдӕр теннисисттӕ. Ацы хатт ерысты хайад райстой цыппар командӕ, кӕцытӕ уыдысты Къостайыхъӕу, Дменис, Зар ӕмӕ Сатихъарӕй. Турниры уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ алы командӕйы дӕр уыд фӕйнӕ цыппар адӕймаджы, дыууӕ чызджы ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы. Кто бы сегодня не выиграл, всегда у нас побеждает дружба. Соревнования проходят в спортивной борьбе, все нормально. И надеюсь, что то есть если сегодня четыре команды, в следующий раз их будет намного больше. Хочу сказать большое спасибо Тенгизу Григорьевичу, что он каждый год стабильно проводит эти соревнования. Командӕтӕ акодтой фӕйнӕ ӕртӕ хъазты. Ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ иууыл фылдӕр очкотӕ ӕрӕмбырд кодта Дменисы командӕ ӕмӕ ссис турниры сӕйраг призы хицау. Дыккаг бынат бацахста Къостайы хъӕуы командӕ ӕмӕ ӕртыккаг та систы Зары хъӕуы теннисисттӕ. Азы мидӕги 68 хатты райын байдал мӕ ахӕм турниртӕ уагъд ацаудзӕн байдал Тенгиз Григорьевич цӕрӕнбон бирӕ алы хатт дӕр ауадзын байдал куыд ӕмбӕлӕфтӕ организованна алы хатт дӕр райсын байдам хайад. Мӕ фылдӕр хӕттыты фыццаг бынат кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы Дмерис бахӕссын байдам алы хатт. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй, майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народов фембӕлдмӕ эфиры.